Diring kaceleng atawar SOPD scheme kaselam piatawar non puar ni kacicakateng patang pon pedet. District Agricultural Department Office Karbi ang Jungpen rong Plimplam Community Hall along training on rice value chain amay pedopon. Rong Klarbong head signal rong Lokimon Sangha tumcepatir pipon si rong asar ke barajay meg pamanpon. Willingson Pangcho Pan Dong Mukak Press Club Hinpen Karchopon. Deidhor Rongbong Khat Dehori Kaceleng Atawar CPM DK Road along AK Sompon along AK Somtap Pinchong Dek. Kardom nilibirta than bang pisami hem piteron pi aprang si Biswanath Karbi live ke lang vera do anaphan kardom pajiriglo kardom tangte Pini Abirta lenon ang tonpen arjukonik sina Diring kaceleng atawar SOPD scheme kaselam piatawar non puar ni kacicakateng patang pon pedet. Lakhain Koratrok Duarbagori MSC constituency kaparlo diring kaceleng atawar SOPD scheme power block 3.5 km abhan MSC election aprang prang local MSC mate EM Richard Tokbi lapen Dr. Numol Muminatum kacicakateng papleng pipe darajok hawararat kaningri hangju. Election aprang prang vote kapalong jia join pen arong eson scheme arong tinaphan pipondo. Lason si Deithor pen rongbong khat Dehori CPM DK road scheme lapen diring kaceleng atawar SOPD road scheme pipondo. Pon sita patang pipe derajok non rat kaningri hangjuan pindo. Lason si ningkan hinia prang diring kaceleng atawar MP Agarwal pensi bangso SOPD power block scheme atawar Selam pon lo pon sita non pu arni sita me patang pon pedera jok non ka siksak thetanan pin lo pusi pachini dun non apor school o so marketam ke bang la pen jasemet so ar lo ke so delivery a ke so hu over ka heno parvik ajok penang an ka siksak to kok lo pusi pachini pa lasi prabjin pen la bangso diringa chelenga to war SOPD power block scheme to war election aprang prang local MSC mate EM Richard Tokbi ka chak alama bang nang pableng pipon weg nang ji pusi Karbi ang Autonomous Council la pen local EM Richard Tokbi aphan diringa rat pen choniri padupon to war community ben se banai pon la lake atau kardom Pini tum media hoi pen Pini la bangso atawar thak na tum na ardu lo kedam tang MEC kile aprang si alang litum la bangso atawar nang survey lo nang claim lo pen aki abang ke kupi ko son pen tong la bangso atawar nang pangkre pivene la sini tum Pini la bangso atawar nang pipo punitum ningarong mate akha poi fis tamel la bangso atobar pinyar ni tamel nang pachun pipe dasi alang litung ipulo ring season pen season pulo la bangso ring season pu non antajo bar khabom lang bom posini tum han bang ke non prabjin pen la bangso atobar nang patang pi vek nang pu pusini li tum Pini el tum local misi mate education ye em apan sitame chuningri pen MLA Dr. Nomol Numinsar pansitame Rabjin pen labangso atowar nang pachun piasonte nitum rathoi pen tami alang nitum han churoji pen churobekji kwan ba kilometer doigi labangso to ba asapo vet sita larang phok sai sita na tum theng long ke oh ini ke 6-7 kilometer ba ke doi acha andela power block puma mante black topping bulo la so towar phan kier pom na ke ene ke chini do na teng ene ke nili kaju longa teng te he ene lo la ko polo ho power block po bang he ola si PG po he sitame piniani tame la tave black topping tave tapu block ita la tame non putame selambon pela la si nitum bangke la prabjen la MP election aprang nang patang pinang pupus nitum rat hoi pen tuning rido la bangso election hot ke johang amai long semia lang liputhon ning je tukang lo
labang sotuar ke chun vegji pulo sitame pini ani sitame labang sotuar chun chela nili sitame jo la auto sitame solai lo kapre sitame gari ke nam ji do ba lapu so that unede sitame emergency ponino nili tumason ke delivery case pustami pon masih pon duno kitharun lason sia tuar hindulo lanon ningkreng bengke asap sublo mo barekharo bonte nili tumke tuar masih celeng nunune lasi autonomous council ke cari ya ke hai tumhanan stame CM ke hai tumhanan stame tuning rilo lapen duar bagore EM saraphan stame tuning rilo lapang so tuar non manang patang piasonte nili tum ningarong ji pulo Kaziranga Penrogalson Rongpi report, Biswanath Karbi live. Tangte, nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. District Agricultural Department Office Karbi Achungpen Rong Plimplam Community Holalong Training on Rice Value Chain Amay Pedopon. Pini thang ni phai cricket hom achiklo ada por phai keba por malompen District Agriculture Office of Karbi Achung Pachapi Ponsi Rong Plimplam Community Holalong Training on Rice Value Chain Wati PNC May Pedopon. Bangso me long monsing terang pen May Chari Pondo la pen Pirbi Tisopi Agriculture Development Officer pensi May Thepi Than Pajarmi Pondo. Bangso me long Agriculture Scientist Surus Jyoti Bhosai Amluki AEA Monsing terang Staff Robin Timung Alison Rongpi la pen Robin Teron Gaumbura Rensing Timung Gaumbura Atum Chetongdo. Me long sok kosonsi ke nangjima la pen kosonsi kalana nangjima Agriculture Scientist pen Than Pachini tekan. Lapen mobile along Play Store pen RKB Assam app lapen Rice Doctor EN app download not. Sok inki kecho pentanglok ason asok akeso kopi adawai pensi meunchima bangso app along dolablo puta thanpon. Lapen thu kidam tang sok kachuti ki tame asok aphai jumpi kason si thekponong. Lasi koson pensi sok aphai ka chepa ongjima puta jume sen pen thanpachini pon. Karbi Anglong Borchan pen Amar Singh Be report Biswanath Karbi live. Tangte, nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. Rong Klarbong het singnara rong Lokhimon Sangha tumche patir piponsi rong asar ke barajai mek paman pon. Lakhain kora truck door bagori constituency kaparlo Kremkro police station kaparlo rong Klarbong arong along rong berong thak kangbura do anchingrum si dhoni terang aphan man kedo Karbi pohopen aphu phung ponsi het singnar arong asar bat ponlo. Labangso rong asar ke para long chetongdun Lokhimon Sangha Sarphu Gandhiram Timung Lokhimon Sangha Riso Ejangching Ruma Maipu Prodip Rongpi Borson Lekthe IDLA Maipu Ajit Phangcho Rachunbang LSRECA Sing Lekthe Dalamara Sarthe Lekthe Gaumbura Devoram Lekthe Lokhimon Adowan Vinod Singnar Balijan Lokhimon Dowan Arunachal Pradesh Noran Singnar Bagori Sarkari Gaumbura Sarthe Rongpi Bagori Gaumbura Sarsing Be Kremkro Kedobarim Dhan Singh Kro Kremkro Gaumbura Atum Chetongdun si Rong Klarbong Het Singnara Rong Dhoni Terang Aphan Sar Batponlo Lapen isi Gaumbura hoi lapen Lokhimon Sangha Sarphu hoi pen Chuning Ripon alam ke lapu henlo Dorbagori constituency kaparlo Rong Klarbong Het Singnar Kremkro Arong lapuan Bari Bethung alon kedo Bonsita Towar ki memedet penajok arong alon dota awederason lasi prabjin pen bagori pen health singnar Kremkro ka chelenga towar piponangji pusing Gaumbura hoyatum lapen Lokhimon Sangha Sarphu hoyatum pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen local EM Richard Tok biatum aphan Chuning Ripon Ajerno Biswanath Karbi live tumpan sipini labangso aplanke rong inhan polo het sinar puta pudelo lasi non puthot pini kangbura ke bad bangke Rong Klarbong ku sialang li tum amen cibi ponlo sialang li non labangso along agang bura bangke Dhoniram terang la sialang li sinon labangso arong along bangke rong asar cholo sila bangso along nili Lokhimon Sangha ahin pen hipudun kangtung bangke Jalang li pini labangso arong asar ke chopen labangso arong uthot kapaklar pon thauji phansi nili tum Lokhimon Sangha hin pen choning rilo sialang li kidam tang along hoitu kechok ba kechok sita dokok ta hailom beni sita me halangli puthot ke chapaking po pusi halangli tame no labang so sailong ni tum tame ni khepon pen ke messenger phan labang so rong ke paklar pon je phan non amen tame rong klarbong pu irpon lo lasi pamu halangli sorgani
सरकारी गांगब्रा किपु आसन थाक-थाकसी Pini bagori सरकार fan kacuning ridun kangtunga bangkelalo je mesin atowar pen mesin pen lang kipa junje fan pen mesin ason develop kivan pitek je fan Pini dak duar bagori angkang arab do anaphan mesin atowar ki pipon thek je fan ba mesin sayang deng tinalong alangli tum fan asonamung ke pajir pipon thek je fan dili tum lukhimon songho nili maipu ahin pen tame sarkar fan ba Karbi Anglong Autonomous Council CM fan tame chuning rilo lepen dak duar bagori angkang along EM lo non education research alangli tokbi alangli fan tame chuning rilo je mesin pen bangso angkang dolamara angkang pen danglok Pini dak duar bagori angkang do ana fan tame mesin pen kerap ason pipajir posining thelo tungke lalo jenon pining pen non kebang jilang aningkang ason develop sarkar pen kipi ason antame jarong tin सरकारी गांगब्रा ini kipuri angkang an pangke alangli tumpen cerap situ pen larong asar tumpen cerap situ pen pen labang so arab do anaphan kimisen atwar kithan pon thu thek je phan itum tami sarkar hin phanta chuning ri pon thulo johong rong kharbong plo si nili chok che ke li don stame rat phan stame nili chari pon chalon pon pamni po lasi nali tum stame doka vetum stame waso alam ke laku sendiri mati kalong kan bilang cak sepidun lo lasi rat phan chari pon chalon pon pamni po pesin bilang cak pidun lo lasi lansing pon ko ke dhuniram tera Kaziranga Penrolson Rompi report Biswanath Karbi live Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha Willingson Phangcho Phan Dongmukak Press Club Hinpen Karchopon Pini Thangthang ni Phai Cricket Thom Dongmuka Rong Sopi along Dongmuka Press Club Hinpen Non Hejong Karbiang Long Autonomous Council along Bang Incordianar ke Batuma Phan Board Chairman ke Pekpon along Border Chairman Arpuka Chepalong Dun Abarim KLNLF Publicity Secretary Willingson Phangcho Phan Karchopon Willingson Phangcho alang lita inut rada sai ke claim aning ke hangpik abang thu apotsi rada sai ke claim along kai keta alang li hinpen kacharab dun bom abang thu lasi alang li non apor la puson rada phan sai ke claim pj phan border chairman arpu ke long dun lok laki Karbi Anglong arada tuma phan sai claim pidam thekji pu ning ke thedunji alang li ke claim damji aphan keng kam kache georgia along alang li phan dokmuka press ka ba hinpen ta hirjume pajerdun Dongmuka Penrukasen Crow Report, Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha Deithor Rongbongkhat Deihori Kachalenga Towar CPM DK Road along Eke Sompon along Eke Somtap Pinchongdet Kidamtang Ningkan Surhini Rakre Sirke Baningkan Ahut Karbi Anglong Autonomous Council Pen Deithor Deihori Rongbongkhat Atowar CPM DK Road Suri Plikebra ke Thomra Pharop meter pen Suri Plikera Nerkep meter aphan SOPD scheme pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MP Horen Singh Be Minister Pius Hazarika Dr. Numol Momin EM Richard Tokbietum Long E Somponlo Bangso long Eke Sompona Hut Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kaningje atengke Ningkan Surhini Rakre Nerkep pen Ningkan Surhini Rakre Sirkep aning karang bong patang ponteji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen ningje ponlo Laso Hut MP Horen Singh Be Pius Hazarika Dr. Numol Momin EM Richard Tokbietum Jetong Dunsi Long E Somponlo Bonta Kidamtang Ningkan Pho MSC Richard Tokbi Karbi Anglong Autonomous Council along Serang Hoi Ingni Dun Det pen Nonputa Dor Bagori constituency along Deithor Deihori Rongbongkhat Dalamara Kahora Bagori Lapen Dering Towar Kedam Kewang Kejoy Keji Aphan Nonputa Kasalam Jephan Awe Bin Lapen Kidamtang election ahut EM Richard Tokbi pensitame Radaphan Kache Chakalam The non Arju Ponsina Towar alam do CPDM ke tu ha habi anakam lahai nitum patang pon lapen tinang anakam natum penang chiki chithana kam antame lahai kam ke nitum patang pon back It will proceed forward. Sir, during what क्या रास्ता बनाई थी क्या लोग आधा हुआ नहीं
ড্ৰিলিঙৰ কোনটো SOPD পৰা কৰিছে এটা হৈ যাব এইটো ৰেইনিং সিজন আছে ইলেকশ্যন আগত আমি কৰিছিলে এইটো আগত আৰম্ভ কৰিছিল এভৰিথিং কমপ্লিট হ'ব লেট দ্য ৰেইন ষ্টপ বৰষুণত বনাই দিলে 2 মাহত ভাঙি যাব আপোনালোকে লিখিব 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো হৈ যাব আৰু এতিয়া আৰু এটা ভাল কথা ব্ৰিজো হৈছে আকৌ আমাৰ এইটো আপাৰ দেইহৰিলৈকে 8 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা SOPD দিছোঁ নৱেম্বৰৰ পৰা কাম আৰম্ভ হ'ব প্লাছ দলামাৰাৰ যিখিনি বৰজুৰিৰ পৰা আহোঁতে বাকী থাকিছিলে Lapen halapu rada tum kidu ki sunga che chak nang tum pen kaning che ponke haning kan surhini rakre ke thamaning kan hut thijok lang so along neli nangli det penta nonpu ta kaching thur theklong le pusi ningje lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang Lapen local MSc Mate Richard Tok Biatum Duar Baguri constituency arada tumaphan kidam kewang ke joy ke je aphan prabjin pen to warnanga semar piponang je kali non MP election hut ke langnang kokpo pusi ningje ponrinti Kalang nonili tamu pencing mono korti kaning desa na khaklo mane tuwar jong si misen proti muni tum kidam ki bangsa me hu bia ko la pen school tum sitami kidam ki bangsa sitami tum hanta mane engine su me mane akeng pen oklong tidi na pen gari pe ni kachi thap sitami kostopi kosi la kupila concert ki ja tum sitami nili tuning rilo la so ami misen pen ki ban thik je pha na si dam nan ber ki bang adam kisunga join so puthang ningi that la bang so tuwar thar bang ke prabjin pen bunai kon so mission to sini hin ben chuning ditulo arlong sak tiki so tuwar pon fix tami ke bunai ni da so thana kilopi la bang te tum radum ta ning duk tulo he athima duk ini bang ke ni tum ingnim nang lo tuwar aking kedam ke bang ta la score somar pen dang lo da kedam ke bang kisung ko ana kisung dolo la nan ang nito la penilo nilita nuwang la so tuwar hilal posi pinila tuwar kedam ke bang adu kang ni manganita singyam mang kai ta mi nang lila so tuwar sila osu suli bom ma suli dun bom la tiga jo nilitum ta la bangke tuwar bangke misanai pusi lana ni da arji include na matha lo hai athiga jo nilitum ke dam ke bang ke siksak nilitum choki hola pendak dai thoran ke bang ke sung o khangyang lo nasib non e ke chari bom nilitum la district council kami hedi la prabin pen claim son te me sani pusi nili yen nang nilitum na thuge tuwara we pin nana tumda motorcycle ba gari gutara duga bet pe the gar ke hi no la son hi suli bom non dam tangan ta lang du ai itu kan non prabin na sokar na nang lagi pasti ni kali na par ni itu sinyaro kala kisko keun e la hai pendang lo ang ton de la site pon lo la je pon lo News Text Report Biswanath Karbi Live Tangte Pini Abirta la anpen sikang ton pon iglo la sikado kawi phanta kurwang thu la pen do me thakmi